Pamiarsa, rauh mangkin krama sampun biasa nganggén masker tatkala maparikrama wiadin malelungan. Pawigunan masker sané patut dahat kabuatang sajeroning nambakin panglahlah COVID-19, silih tunggilnyané patut ngwajikin tangan sadurung tur sasampun ngusud masker. Manut akademisi bidang kesehatan masyarakat I Ketut Suarjana, sané kadadosang urati sajeroning pamargin prokes inggih punika pawigunan masker. Kantun akéh krama nénten uning yéning masker dangan pisan kanggén genah nglahlahin virus. Sangkaning krama sering ngusud masker tatkala jagi nganggén wiadin mecikang genahnyané ring rupa. Punika mawinan, sadurung ngusud wiadin nganggén masker, krama mangda ngwajikin tangan nganggén sabun, raris sasampun ngusud masker krama taler kauduhang mangda ngwajikin tangan malih. Dan satu hal juga yang menjadi concern saya atau concern kita semua adalah penggunaan masker. Nah, banyak yang menggunakan masker tidak menyadari bahwa yang paling berbahaya di masker itu adalah di masker permukaan bagian depan, ya. Masker kita bagian depan, dan itu sering disentuh oleh tangan kita, ya. Secara tidak sadar kita, apa, memperbaiki posisi masker, naik turun dan sebagainya, ya. Nah, cuci tangan diperlukan sekali. Jadi sebelum kita mengambil masker, cuci tangan dulu, kemudian ambil masker, kemudian dikenakan. Nah, selama kita mengenakan masker, sebisa mungkin jangan menyentuh permukaan depan masker. Karena ada kemungkinan masker di depan, apa, bagian depan masker itu ada virus di situ. Nah, kalau itu kita sentuh, maka bisa terkontaminasi, ya. Nah, kemudian setelah, kalau misalnya karena sesuatu hal kita harus menyentuh masker bagian depan, maka setelah itu harus secepatnya cuci tangan. Nah, ini yang harus dilakukan terus, baik di rumah maupun di luar rumah. Rasa tangar utawi waspada krama majeng panglahlah COVID-19 patut katincapang malih. Élingang piteket ibu malarapan ngamargiang 3M inggih punika patut nganggén masker, sampunang lali ngwajikin tangan, setata nyaga jarak miwah nénten mapupul antuk nuju Bali bébas COVID-19. Juliana, Bali TV.